Iga liival on oma laul. Oled sa märganud mõnikord rannas, kuidas liiv eriti ilmekalt jalgal kriuksub. Seda nähtust nimetatakse laulvateks liivadeks. Millest meile liivad laulavad ning miks me seda mõnikord kuuleme? Vanavanematelt päritud laulud kõnelevad meile pärimusest ja päritolust, nii ka liivad. Liivad laulavad meile maastike arengust. Liivad on tekkinud kivimite murenemise tagajärjel ning on defineeritud kui mineraalsed setted, mille terasuurus on 63 mikromeetrit kuni 2 millimeetrit. Väiksema teralisi setteid nimetatakse aleuriidiks ja suuremaid kruusaks. Liiva mineraalne koostis räägib kivimist, millest ta pärineb. Liivatera kuju näitab, missuguses keskkonnas on liivatera kujunenud ning suurus räägib, kui kaua on erinevad protsessid neid osakesi lihvinud. Vaadades liivaterade kuju ja suurust, saame öelda, millistes tingimustes on meie maastikud kujunenud. Meie aladel pärineb enamus liivadest viimase jää ja liustike sulamisveest. Tuleks meelde jätta, et liivade tekkimine jätkub ka tänapäeval. Võiks arvata, et põhjus, miks osad liivad laulavad ja teised mitte, sõltub samuti liivaterade kujuste suurusest, kuid päris täpselt ei osata seda fenomeni endiselt selgitada. Järgmisel korral, kui kõnnite rannaliival, siis mõelge, millest liivad võiksid laulda.